Kabu hpa mungga pinra kaw na hkalum la nga ai law. Hebre ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 9 kaji 12. Bainam hte dumsu kasha a asai hte n rai, shi hkum nan a asai hte, dai chyoi pra ai shara kata de lang lata sha shang nna, htani htana hkrang shaw la ai lam lu la nu ai. Mungga madat hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga, Hkristu a marang e sha ngu ai mungga gin-yan daw 36 hte n-gun bai la ga. Mungkan hta sai hkaw hkungga lang ai amyu sha makam htung ni gade daram nga ai n chye lu tim, sai hkaw hkungga jai lang makam htung hkan sa ai amyu ni hta anhte pawng yawng sha ni lawm ga ai. Hkristu a sasana n du shi ai ten na, anhte amyu sha ni a nat jaw htung hta nga wa u ni htau nna, gumgun nat ni hpe jaw jau ai lam galaw nga sai. Nat jasam nat matse ni hpe gwi htau jaw ai lam mung nga ai hku re, yawng gaw sai hkaw hkungga ni rai nga ai. Shan hpraw shan chyang shan htoi amyu sha yawng ni hta sai hkaw hkungga jai lang ai makam htung nga taw ai sha n-ga, masha sat nawng chye ni mung nga ai hpe na ga hti ga na ga ai. Chyum laika na Karai amyu sha Israela ni a sai hkaw hkungga jai lang lam gaw, Karai Kasang nan Mawshe hku nna jaw ya ai jaw jau tara hta azin ayang hkrang matsun lam masan ni rawng nga ai. Nga sagu bainam hkrudu hte wura ni gaw sai hkaw hkungga hpan ni re. N bung ai amyu sha ginra hte mungdan ni a sai hkaw hkungga nawng jaw lam hta bung ai masa lahkawng ram rawng ai hpe mu lu ai. Langai, hkungga shan gaw ra n rawng ai rai ra ai. Lahkawng, ra n rawng ai dai hkungga, ra rawng masha a gawng malai re. Hkungga shatai na dusat ni hpe hkrup mara n jai lang ai, nrung daw, na hpye, ningmai di, lagaw hten, myi pai, nau kaji, nau ginsa re ni n lang ai, tsawm dik hkrak dik, asak mung ram tup re ni hpe lang ai, grai hkrak hkra ra n rawng tsawm htap sai ngu ai dusat ni hpe masha a gawng malai hkungga shatai nna, sai jahkaw sat nawng jaw jau tim, hpring tsup sani nga yang galoi mung n hpring tsup, n ngut kre mat ai majaw, bai nawng bai nawng rai taw nga ra ai. Mungkan masha ni galaw ai dusat sai hkungga yawng gaw, lachyum masa hte kumla hku na, masha yawng a matu pungkum gawng ntsa sai hkaw si hkam ya na, Yesu hpe htawng madun nga ai. Madu Yesu gaw Karai Kasha re majaw mara n kap ai, Satan a ga galoi n madat ai majaw n shut hpyit ai, Kawa Karai a ga dingyang madat ai majaw ra n rawng ai. Dai zawn ra n rawng ai wa she ra rawng shinggyim masha ni matu Karai man e gawng malai hkungga tai lu nga ai. Karai jet gaw shangai hkam n ra si ngu mung n nga ai rai tim, Karai arawng hpung shingkang hta ningngai nga let gaw, sai hkaw hkungga n mai jaw ya ai majaw, hkum shan dagraw ai sumsing mungga, dinghta masha sat tai nna, pungkum kawng wudang ntsa e sai hkaw hkungga jaw ya nu ai. Madu Yesu a sai hkaw hkungga gaw, shinggyim masha ni sat nawng ai sai hkaw hkungga ni yawng a yaw shada nga ai lachyum kumla manu ni hpe shadan shapraw shatsup shakup ginshi shachyup nga sai. Kawa Karai a man hta, Karai Kasha Yesu a sai hkaw hkungga hta grau hpring tsup tsawm htap manu dan ai hkungga kaga n nga na sai. Shinggyim hkinjawng ni gaw dusat sai hkungga ni hte Karai man de sit shang ai. Madu Yesu chyawm gaw, anhte shinggyim masha yawng a matu shi hkum hpe nan hkungga shatai nna, Kawa Karai man hta sai hkaw sak nawng ya sai re. Dai majaw masha gaw Yesu Hkristu marang e sha, yubak kaw na lawt ngarai de n sa ra sai sha, sumsing lamu mungdan shang lu na ni rai nga ga ai, ngu nna kabu hpa mungga len shalai dat nngai. Na la sai ni yawng hpe Chyoi Pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Nang hta laika dai tsaw myit hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta laika dai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. ai tsawra, si hkam let ngai hpe hkye la, prat dingsa ngai hte rau nga nga ai wa. Yesu e, nang nye Madu, nye hkawhkam, nye Karai wa, nye a prat, nye asak nang rai, nye shawng lam nang rai, nang hta laika dai tsaw myit hpring ai nna, Karai chyu tsawra nga. Nang hta laika dai ngai hpe hkye ai nna, Yesu chyu sha